Khorang Shalo Kalyanpur Amsaini Siklino Rompherenai Pranesh Debbarmano Hankor Debbarmano Goti Shakhe Salchibwrwi Jail Custody Rohorkha Khowai District Sessions Court Rompherenai Siklini Kokshil Shamungo Bini Shakawa under section 457/376 2 close J close I close /325 IPC Kerongo Naharzangmani affair Koktishal horo haino hai Kalyanpur thana amsayo patimani tei kaisa Rompherenai patimung Koktishal horo nogo kebo korisini khoroksha Siklino Romphereka kamiganani khoroksha tiprasat chala patimung yagulo tangshal diboro Ramkrishna kamini Pranesh Debbarmano Rohorkha Kalyanpur thanani police Koktumawo shaimangkha saraini shimina bokrokisha hamthayani bagai kokrok ashuka hamke shawai maya Kalyanpur thana amsaini khoroksha tiprajuk Sikli Koktishal horo nogo kebo korini bagai shaichungno nogo tongmani o Sikli obohai jorano shebna harai nogo haboi o Siklino Romphereka borokni kamiganani Pranesh Debbarmano mungoi khoroksha tiprasha oboni yagulo tangshal fungo Kalyanpur thana o faye o borokni mungoi Rompheremani kokshil shamung tishakha Rompherenai o Sikli kokshil shamung mangkheno tangshal diboro Ramkrishna kamini Pranesh Debbarmano Rohorkha Kalyanpur thanani police bini shakawa under section 457/376 2 close J close I close /325 IPC Kerongo affair naharka Kalyanpur thanani police Khorang Shalo Kalyanpur Amsaini Siklino Rompherenai Pranesh Debbarmano Hankor Debbarmano Goti Shakha police oboni yagulo Salchibwrwi Jail Custody Rohorkha Khowai District Sessions Court Case number 49/2022 under section 457/376 subsection 2J I and 1 and 325 IPC মোতাবেক আজকে একজন আসামি যার নাম প্রাণেশ দেববর্মা তাকে লার্নেড জুডিশিয়াল ম্যাজিস্ট্রেট ফার্স্ট ক্লাস কৌশিক কর্মকার মহোদয়া কোর্টে প্রেরণ করে উইথ এ সিডি লার্নেড কোর্ট সমস্ত কিছু পর্যালোচনা করে বেল পিটিশন রিজেক্ট করে এবং প্রাণেশ দেববর্মাকে 14 দিনের জন্য জেল হাজতে পাঠায় Salchibwrwi yagulo haino hai bono Debbarmano Goti shanai police oboni yagulo bini shakawa chengjangnai busthumung Khowai nishimi biplobni kokthum Chini Khorang